Tamsalt tis snat, ɣef ay d-nenna ad d-nawi awal, d asmekti wis 36 ɣef tefsut Imaziɣen. Kra kan n wussan i wakken ad d-nesmekti aṭas n wawal i yettazzalen ama si tama neɣ si tayeḍ, xas ulamma tura nennum-it. Lameɛna aseggas-a ahat yusa-d di tegnatin nniḍen, ass n wass-a, axaṭer ahat liḥala n tmurt mačči d tin igerrzen s umata, rnu ɣer-s tutlayt n tmaziɣt i d-yuɣalen d tutlayt taɣelnawt tunṣibt, aṭas i d-isan i yellan, ulayɣer tura ara nelḥu, ulayɣer ad d-nesmekti 20 yebrir, madam tamaziɣt newwi-tt-id i d-nniɣ, nnan-d kra idisan. Ahat uqbel ad fkeɣ awal i inebgawen n lḥerma, ad ken-ǧǧeɣ ad tḍefrem ciṭ n wawal i ɣ-ijemɛen akked Mass Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, imḍebber amezwaru zik ɣef la Ligue algérienne de défense des droits de l'homme. Ad nuɣal ar deqqal ɣer inebgawen n lḥerma. Ur neḥwaǧ ara zzaɛim, neḥwaǧ une collégialité. Ilaq ad nefru tlata leḥwayeǧ neɣ xemsa leḥwayeǧ s tdukelt-a. Meskin i d-newwi la démocratie, ad nuɣal ar cceɛb. Il faut retourner à la volonté du peuple. Voilà. Tagini. Que ce soit les autonomistes, neɣ agad i yebɣan l'autonomie, neɣ agad i yebɣan la régionalisation, mačči le régionalisme, ilaq kul yiwen ad d-isuffeɣ la politique-ines, c'est que cceɛb il est libre de choisir. Tura wen-d-iniɣ, mačči s sser ara wen-d-iniɣ, ça fait 3 cchur-agi nettnejmaɛ. Nettnejmaɛ, ruḥen-d acḥal, même ar wexxam-iw, xaṭer nekk ur zmireɣ ara ad lḥuɣ. Aṭas i d-iruḥen, ama syagi, ama di Bougie, ama di Tunat. Nebɣa ad naf tawwurt. Acu i nettqellib tura? Nekkini ad wen-d-iniɣ tura, sawleɣ-as i Ferḥat. Sawleɣ-as, sawleɣ-as iḍelli. Yenna-yi-d ad teẓreḍ, ad ruḥen s axxam, wigini i yellan dagi ttserriyen tamurt, bac ad nehder. Ur bɣiɣ ara kul yiwen ad ileḥḥu weḥd-s. Xaṭer nesɛa iɛdawen aṭas. Et puis teẓram acu i iɛeddan dagini, mi ara ferqen gar-asen les clans du pouvoir, ad afen i tamurt n Leqbayel bac ad d-ɣlin fell-aneɣ. Xedmen-tt mačči abrid, mačči sin. Ilaq nekkni ad nḥader a tagini. Ilaq agad i yesɛan ṛṛay, i yesɛan ciṭuḥ aqerru, ad bnun. La violence, elle est contre nous. C'est la politique ara d-isuffɣen. Xaṭer la violence ɣur-sen sɛan kullec. D akken i ttrajun, ad nexdem politiquement, ad neddukel, ad neddukel ɣef leḥwayeǧ i ɣ-icerken. Acu i ɣ-icerken? Tcerk-aɣ tmurt-agi-nneɣ. Xaṭer tamurt-agi-nneɣ, akal n tmurt-agi-nneɣ yeɛziz. Ayen i ɣ-d-ǧǧan i tuddar mi ara d-yeǧǧ yiwen, yenna-d, la terre, on l'hérite pas de nos ancêtres, on l'emprunte à les enfants. C'est-à-dire, ur tezmireḍ ara ad tezzenzeḍ tamurt i k-d-yeǧǧan baba-k. Ilaq ad tt-id-teǧǧeḍ i warraw-ik. Tagi d tamezwarut. Takal-agi n tmurt n Leqbayel ilaq ad t-neṭṭef. Akka i d-neḍfer yid-wen d imeslayen n Dda Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, Mass Bucta, aṭas ahat d imukli i d-iddan deg imeslayen n Dda Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, la démocratie, tagmat, tanejmuɛt tlata n wagguren, d tamurt n Leqbayel i yettxelliṣen. Ḥṣiɣ ara acu ahat d taɣuri-inek ɣef imeslayen-agi, axaṭer mi ara d-kken deg yiwen wergaz am Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, 95 n yiseggasen di leɛmer-is, ad s-yesɛennu, ad s-yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is, ahat aṭas i d-ilḥa deg ubrid-agi umennuɣ, ur ẓriɣ ara d acu ahat i d taɣuri tzemreḍ ad tefkeḍ i imeslayen-agi. Akken i qqaren, kra yella, kra yerna. Kra yella, kra yerna, tenniḍ-t-id di tazwara, tafsut Imaziɣen aseggas-agi, 36 iseggasen fell-as, akken ma nella da, icebbi Rebbi d akken asmi nebda deg iseggasen-nni n 80, ahat ulac win i s-yennan belli ad ddreɣ u ad tili tmaziɣt d tunṣibt. Ayen d-yenna Dda Ɛebdennur d akken llan ass-a, llan ass-a yergazen di temnaḍt-agi, Leqbayel. Leqbayel, akken d-qqaren ttwafeḍḥen. Ttwafeḍḥen, ur zmiren ara ad d-ffɣen akka qbala ɣer yimdanen, ssexdamen imdanen akka am Dda Ɛebdennur. Tagi d yiwet n l'initiative i bdan la xeddmen ɣur-neɣ tura, atan yenna-yak-d ɣur-neɣ acḥal n wussan segmi bdan la xeddmen. I wakken ad tessaweḍ arma d imaggu i d-iteddun, anda ad tili yiwet n temlilit anda ara ḥeḍren Imerrukiyen yakk dagi di Tizi Uzzu. D awezɣi ad ssiwḍen ɣer yiswi, ayen ur nettwebni ara ɣef ṣṣwab, ɣef tidet, ur yezmir ad yessaweḍ. D acu-t yiswi-agi, ɛla ḥsab-ik? iswi. Ass-agi, le commerce politique s yisem n yikabaren-nsen neɣ d acu yekfa. Tamaziɣt tuɣal d tunṣibt, ur tezmireḍ ara ad tsewwqeḍ, ad txedmeḍ ass-a ad tsewwqeḍ s yis. Ilaq ad tafeḍ abrid nniḍen pour maintenir sa dynamique i wakken ad teqqim tamnaḍt-agi d ayen di lmut, d ayen di texnanasin, d ayen d lawan, tamnaḍt-agi ad terfed s yiman-is, ad texdem. Ɛla ḥsab-ik, anwa yebɣan ad yerr tamnaḍt-agi d anar n lmut, ur nettmenni ara ad t-nwali, axaṭer nwala-t yakan, ɛla ḥsab-ik, anwa? D win ikelxen akk i Leqbayel. Anwa-ten? Ilaq ad nehder, a Mass Bucta, anwa ikelxen i Leqbayel aseggas-a, ilaq ad nehder. Anef-iyi ad hedreɣ, ad d-iniɣ nekk. Nekk ad d-iniɣ, anef-iyi kan. Win ikelxen yella yiwen kan. Ikellex akk i Leqbayel akken ma llan, ḥala yiwen ur s-ikellex ara. Ḥala Lewnis Ayt Mengellat. Ur yessaweḍ ara ad ikellex. Uma xedmen-t yakk, d aselway aqdim n le RCD. Ulac win ur yessexdem ara di temnaḍt-agi. D nekk, d Yidir, d wayeḍ, d icennayen, d inaẓuren, d ayen. Le seul, et je lui rends hommage, le seul ur yessexdem, i s-ifaqen di lweqt, d Lewnis Ayt Mengellat. Asmi yekker ad t-yessexdem, netta yekkat waswa. Asmi iruḥ ad d-yawi Lewnis i wakken ad t-yerr d axṣim n Ferḥat daxel ukabar, i wakken ma yeffeɣ-as wa ad yessexdem wa, Lewnis ur yelḥi ara. Ma ur s-telḥiḍ ara, ad k-d-yessufeɣ ddiɛaya. Yebda-yas-d tacmat i Lewnis, yerra-yas-tt s tezlit. Wigi yettseggimen ccna ɣer lǧiha-nneɣ ad ten-id-nernu. Ad sen-nini neddafaɛ ɣef teqbaylit akken ad teḥyu. Ad aɣ-d-ɛiwnen merra, kul yiwen ad d-yawi asefru. Mi newweḍ s ayen nebɣa, ṣṣut-nsen ar d ad t-nemḥu, ula d afrux di lexla ad t-nṣegged ma yecnu. Ça veut dire ad uɣalen des dictateurs pire ɣef wigi, mbeɛd ad s-yerr lewjab Lewnis, ahya gma xas amel-iyi, ma d taqbaylit i nettnadi neɣ d akursi kan i nebɣa. Seg wass-n, ma iɛiwed yezzi ɣer yidis n Lewnis. Ma fehmeɣ-k-id, ma fehmeɣ-k-id akken iwata a Mass Bucta, tebɣiḍ ad d-tiniḍ dakken d Mass Saɛid Saɛdi, aselway aqdim ukabar n le RCD, i yebɣa ad yesmendeg aseggas-a, neɣ ad d-isker ccwal di tmurt n Leqbayel. Tarbaɛt-agi ɣef la d-yettmeslay Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, d netta i yellan deffir. Netta ur yezmir ara ad iqabel imdanen, ur teddun ara, d ayen kksen laman deg-s, yessezwaray Ɛli Yeḥya i wakken ad d-yejmeɛ, netta ad d-yas d aneggaru. Ɛla ḥsab-ik, ahat akken ad nefk awal i inebgawen nniḍen. Yezmer Saɛid Saɛdi ad ikellex i yiwen wergaz yecban Dda Yeḥya Ɛebdennur, 95 iseggasen? Ikellex-as. Tanemmirt. Massa Mura, ula d kečč teɛna-k temsalt, d ameɣnas i telliḍ, qbel ad tuɣaleḍ d syndicaliste n ttrebga, d acu ahat yettawar yezmer ad as-tefkeḍ i wayagi imeslayen n Mass Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, akked liḥala aseggas-a, axaṭer ilaq ad t-id-nini, yuɣal di tikkelt nniḍen lxuf, aṭas i yimezdaɣ n tmurt n Leqbayel ugaden ahat am asmekti wis 36 yettɛedda ara di talwit, xas ulamma iseggasen-agi ineggura, a rrbeḥ a tafat, yal asmekti iɛedda di talwit, d timesbaniyin neɣ d tikliwin i d-illan, ama sɣur amussu n timanit n tmurt n Leqbayel, le MAK, neɣ sɣur akabar n le RCD, neɣ akabar n le FFS, d le MPA i yelḥan di Tizi Uzzu, ɛeddant akk di talwit, lameɛna aseggas-agi aṭas i yugaden ahat ayagi ur d-yettili ara. Nekk i k-d-iniɣ ulac acu a Yidir. S l'expérience nesɛa. Rrbeḥ a tafat. Teẓriḍ ayɣer? Asmi akken i ilaq ad yili, asmi neddukel, uqbel ad aɣ-rẓen wigi iheddren akka. Qqareɣ-ak-d nekki, j'étais étudiant à l'université Tizi Uzzu, asmi yeɛni tzehher, les années 80, la clandestinité, lɛibad-agi akk tura iheddren. Rwin-aɣ, rwin la Kabylie, rwin-tt gar-asen, amek d iɛdawen n yiḍelli uɣalen-d ass-agi-nni d leḥbab, d nutni i k-yessawḍen ɣer da. Aniwa-ten? Anwa-ten? Tous ces militants, pardon du doigt, mi txedmeɣ akk s uḍad-iw, tous les militants wigi i iheddren akka, ils étaient à l'époque. Llan deg la FFS, la heddren akk, a Mass Ɛmura, aseggas-a, la heddren akk. Ala agdud ur nhedder. Anwi i ixedmen en 89, les assises du mouvement culturel berbère, i yellan, lukan akken i k-yenna Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, lukan nezwir s leɛqel, tilaq ass-agi tefra, mačči d nekkini. Nekkni nugi, nugi. I wakken ad xedmen les assises du mouvement culturel berbère. Anwi i ixedmen les festivités du 19 avril, à l'occasion du 20 avril nhedder, lliɣ deg le comité nekkini. Aɛudu billah min kelmet ana, 19 avril 90, azekka-nni le 20 avril, anwi i yerwin le 20 avril 90? Ah ben, d ayen i wagi i d-iqqar d arbaɛ-is, i d-yennan, à l'époque, à l'époque yakan, wway gar-aneɣ, nnan-t-id di Lwad Ɛisi, attendez-vous à un bain de sang. Tura, ma tebɣam ad nekseb l'histoire, ad tt-nekseb d wid i tt-iɛacen. Selleɣ-d i kra lɛibad. Ur nhedder ɣef l'histoire. L'histoire tettwaktab a Mass Ɛmura, la nhedder ɣef wass-a. Ass-agi, liḥala ulac xaṭer ad ɛeddit am tiyaḍ, parce que tura nuɣal bḍan-aɣ am ibawen f lluḥ. Zemren ad ṭṭsen, ad ḍlen. Tanemmirt. A Rabeḥ Tafat, ma ahat asmekti wis 36 n tefsut imaziɣen ad iɛeddi di talwit d asirem n yal Azzayri. A Mass Yidir Ben Yunes, bxilaf ahat ayen i d-yenna Mass Buctar akked Mass Amura, aṭas i d-iqqaren, il y a une provocation. Ma ahat nwala ussan-agi iɛeddan la polémique i d-ibanen gar imḍebber amezwaru n lwilaya Tizi Uzzu, Mass Marad, akked umussu n timanit n tmurt n Leqbayel, i d-yewten s leqsaḥ. Nwala 36 iseggasen umbeɛd, ɣef hat umnaɛ n usarag n Dda Lmulud At Mɛemmer di tesdawit n Tizi Uzzu. Ass-a, imḍebbren diɣen, 36 iseggasen, menɛen diɣen asarag, yiwen gar imḍebbren, ahat ukabar l'RCD, ɣef wagi d-ihḍer yakan Bucta, Mass Ṣaḥab, aṭas i d-iqqaren, il y a une provocation n yimḍebbren, i wakken ahat tamurt neɣ asmekti-agi ur yettɛeddi ara di tegnatin yelhan. Ur ḥṣiɣ ara acu d taɣuri-inek, qualité de journaliste, de militant. Kecbi Rebbi, il y a un terme magnifique s teqbaylit, ur yesɛi ara s trumit, deɛwessu. Alors, malédiction. On a l'art, les enfants de cette région, on a l'art. Mi tella lḥaǧa meqqret, ad tt-id-nerr taḥnact, si teḥnact ar lkanun. Au jour d'aujourd'hui, personne n'a le monopole de 80. Tout à fait. Acu bɣan ad uɣalen les anciens moudjahidines? Tout à fait. Lwali Tizi Uzzu yebɣa ad yexdem 80, merḥba yes. Buɛlam Ben Qeddur yebɣa ad yexdem, d acu? C'est un fonds de commerce, yeǧǧa-yak-t-id baba-k. Si, au jour d'aujourd'hui, ad ɣ-ṭṭixren i tigi, parce que timsalin tura ɛeddant. Amek i k-iqqar fell-ak, qui te suis-je? Tura d acu-ten di Lezzayer i merra, wigi mi heddren? Ma yewweḍ ṣṣut-nsen, yewweḍ ɣer tejmaɛt, taddart. Donc, les histoires-agi tura, ad ak-iniɣ Dda Ɛebdennur, ah, ça va pas. Dda Ɛebdennur était ministre de l'Agriculture sous Ben Bella. 67. Ah, ça va pas. Ḥennaci diri-t, Ayt Magellit diri-t, Maɛṭub mi yedder diri-t, mi yedder. C'est reconnaissance post-mortem Maɛṭub, hein. Saɛid Saɛdi diri-t, Ayt Ḥmed diri-t, Lhadi Uld Ɛli diri-t, Rabeḥ Busṭa diri-t, Idir Benus diri-t. Il faut importer des Kabyles. Importer des Kabyles. Il faut aller chercher dans une île. S'il y a encore des Kabyles, vous les importez, vous remplissez la Kabylie. Et puis, il faut savoir tura, parce qu'avec la nouvelle donne du MAK, ɛerqet-asen. Ad tamaziɣt neɣ d taqbaylit? Ma tenna d tamaziɣt, il faut prendre tout l'héritage de 80. Les libertés démocratiques, les libertés démocratiques, les libertés d'expression, taɛrabt n Lezzayer, plus tamaziɣt égale langue nationale au pluriel, il faut prendre l'héritage. Ma d taqbaylit, il faut créer une autre idéologie. Il faut avoir le courage. D acu d taɣuri ara tefkeḍ i yimeslayen n Mass Ali Yeḥya Ɛebdennur? Non, mais Dda Ɛebdennur d argaz ameqqran. D argaz ameqqran, nettqadar-it, nekk ɣriɣ taktabt-is i d-yura. On peut être un opposant, c'est son rôle d'être opposant. C'est son rôle, c'est tout à fait normal. Mais qqareɣ tura, est-ce que nekkini Dda Ɛebdennur, argaz ulac, argaz d acebḥan totalement, neɣ wayeḍ d aberkan totalement, il y a des nuances de gris. Dda Ɛebdennur a été l'avocat du FIS. Ihi diri-t. Il a été ministre de Ben Bella, quand le FFS a été au maquis. Donc, chacun de nous, kul yiwen deg-neɣ, yexdem leḥwayeǧ yelhan, yeɣleḍ di leḥwayeǧ nniḍen. Mais wigini yerran iman-nsen, c'est des procureurs. Ils décernent des médailles de kabylité, de démocrate, d lxir. Il n'y a pas aucun Algérien ne peut donner de leçons à un autre, notamment quand on a été militant, chacun sait ce qu'a fait tout un chacun, maɛlic, ass-agi-ni, le 20 avril va être fêté par tout le monde, c'est tant mieux. Ceux qui sont en train de bouger tura, ils n'arrivent pas à se situer politiquement. Aniwa-ten? Écoute, tura, on n'a pas d'initiative comme ça. Abdennour Al Yahia dit, il y a un groupe qui est en train de discuter depuis 3 mois. Qui ne partagent rien entre eux, ces gens-là. Bon, ma foi, si j'ai un groupe qui discute au bout de 3 mois, et on arrive à un résultat. Il vient d'apprendre, il a appelé Ferhat Mehenni. Donc, c'est des gens, ils ne sont pas. J'ai lu son livre, Dda Abdennour. Dda Abdennour a écrit son livre il n'y a pas très longtemps. Il dit la phrase suivante. Jamais tamaziɣt ne sera langue officielle par un président qui l'a haïe. Ben, elle est officielle. Qu'est-ce qu'il va faire aujourd'hui ? Tanemmirt a Mass Yidir Ben Yunes, ad tesmektiḍ imḍebber n uɣmis n La Dépêche de Kabylie.